Rumah tobat tabok pangabati ni Tano di Jalan Joseph Sinaga na adong di Kecamatan Girsang, Sipangan Bolon, Kabupaten Simalungun. Di hari Senin tanggal 28 na salpu, rodo polisi tu inganani lau paresohon jala mangalului atik alania hado ubay matolba tabok pangabati ni Tanoi. Pola do marucungolu tul hala pamulus di tipa tabok ni Tano nama tolbak. Di suradodang apalogo pas do petaboki jaladang margo ko mangabati borak ni Tano los gabe matolbak tutongani dalan jala manipa pamulus di dalani. Sadari adong do onom halak saksi naong di pareso jala disukuni polisi tardok ma di sisi solhot ni korban halak namar nida nama say dohot kepala tukang nama nukangi tamboki. Kemudian 5 luka-luka dan korban-korban ini sudah kami bawa ke rumah sakit Parapar. Memang di TKP ini ada pembangunan ataupun perbaikan tanggul di gereja Katolik yang ada di Parapar ini. Penyelidik maupun penyidik kami masih di lapangan untuk mengkonstruksikan perkara ini. Sadari di pasat petugas dobake ni korban asa disuan dohot denggan. Ia tabok nama tolbaki pitor di payas dohot alat berat asa unang sukot aka pardalan nama mulus ya dalani. Sian Simalungun Toba TV Map Baritahon.